Miarsa, ring pamargin karya agung wiadin karya alit pura ring Bali, majanten akéh ngwéntenin luu sisan upakara. Panambén inucap patut kaurati becik olih prawartaka karya. Luu sisan upakara mangdané kapilah dumun sadurung makutang. Manut Bendésa Désa Adat Gegelang, tios genah parkir kendaraan ring pamargin karya ring pura, rawi mangkin pikobet indik luu taler molihang uratian saking prawartaka karya, rasa éling umat kaaptiang becik antuk ngutang luunyané, tur milah pantaraning organik miwah anorganik. Paiketan dané taler sampun nyiagayang genah luu ring sawatara genah ritatkala pujawali utawi karya ageng, sapisanan nelebang pawaras saking pamréntah indik penanganan sampah berbasis sumber. Asapunika taler, luu organik kagenahang ring tegalan sané sida kanggén pupuk organik. Inggih, nah, mungguing pamargi-pamargi karya ngeninin antuk sampah iriki. Sampah-sampah puniki tiang sampun epah puniki taler, sampah plastik-plastik puniki tiang sampun tiang genahang niki tiang basmi taler ring genah sampah, nah, sampah organik punika titiang genahang ring petegalan. Agus Diatmika miwah Mastika, Bali TV.